Mauliate ma. Baen muse gondang somba. Asa marsomba hami tu angka raja na ro dohot tu na liat na lolo. Gabe, Ompung, gabe. Baen ma muse gondang liat, asa mangaliat hami. Gabe, Ompung. simpananna, puntal-puntalan ni amanami on. Jadi asa marhusip hami do amanami on. Baen hamu jo gondang husip. Jadi, baen ma jo muse pargonsinami. Gondang gabe, gondang siuk. Asa marsisiukan hami angka na mardongan tubu, na marhulahula marboru. Baen damang ma. haurmatuaon ni simatuanami Ompu Sintia Doli di tingki on. Dipasahat hamu tingki tu hami laho mangembasi simatuanami on. Alai songon nidokkon ni bapaudangku nangkin, pasahatonnami ma tutu parjolo songon turut berdukacitanami di parborhat ni damang na tahaholongi on. Sai anggiat ma barita na uli naung pinasahatna tu hita, tarlumobi tu angka pomparanna, saut ma i buatonta tu bagasan rohanta asa tarida angka tona poda na uli na pinasahatna, tarbarita ma tutu goar ni damang on tu joloan ni ari on. Antar songon i ma songon hata turut berdukacitanami sian boru, bere dohot ibebere. Alani i di hamu simatuanami, hulahulanami santuri, tarlumobi di hamu parmusiknami. Dung dipasahat hulahulanami nangkin songon tu hami manjalo tortor mangembasi natuatua on. Nangkin nunga dibuka dohot gondang mulamula. Gabe, gabe, amang. Hami sian boru dohononnami ma jo. Didok endenta, somba ma Debata, somba ma Debata, somba ma Debata. Baen damang ma jo gondang somba i, asa somba hami Amanta Debata songon i nang hulahulanami santuri. Baen damang ma gondang somba i. Mauliate ma di hamu parmusiknami. Olo, Ompung, gabe. Nunga sahat tu hami gondang somba i. Didok Tuhanta Jesus Kristus, laho ma hamu tu liat portibi on, baritahon hami ma barita na uli. Di tingki ngolu ni damang on pe, gok do barita na uli na sahat tu hami pamoruonna. Alani, baen damang ma gondang liat i, asa liati hami damang naung saur matua on, jadi baritahononnami ma barita na uli. Baen damang ma gondang liat i. ba hami hulahulamuna, laos dipasahat hamu do tutu angka silas ni roha i, i ma ringgit sitio soara i. Alani i raja ni amangboru, tangiangnami ma antong tu Tuhanta Debata asa anggiat di hamuna borunami saluhutna ditambai ma pansari na tama di hamuna tu joloan ni ari on. Asa bagot na marhalto ma na niagatan di robean, horas ma hami na manjalo, tu gandana ma di hamu borunami na mangalean. Alani i amangboru, nga ro hamu manomba hami, ro ma hami tutu muse maniuk-niuk hamuna raja ni amangborunami. Amang na malonami, baen damang ma gondang siuk-siuk. Laos mangarade ma parjambaran. Umbe suhut, Paminara dohot Tanggalar Umpung Sada. Ama Hinsa. Paminara dohot Tanggalan Rungkung Sada. Dohot boru, bere, ibebere. Tanggalan Rungkung Sada dohot tu boru, bere, ibebere. Pasahat ma. Olo. Upe suhut. Upe suhut. Tanggalan Rungkung tu boru, tu boru. Baru tu bere, ibebere ni hasuhuton. Tu boru. Oh, tu bere, ibebere. Bere, ibebere. Bere i, ai, mauliate. Tu ibebere. Bere, ibebere. Bere, ibebere. Iya. Jadi, ala nga simpul di ulaonta, baen damang ma hasahatan dohot sitiotio i. Mangarade ma dison sijalo gargota, pamulta pandegota. Bodo boi, mas adong panamboli. Horas, horas. Jadi, pinasahat ma tu hita na mardongan tubu, sijalo gargota, i ma pomparan ni ompunta Ompu Hutagurgur.